Hello guys. Tuni Sunday. Pilen te lou a, lou bu. Von ho, pun ho, bel ho, pipiam pua ka chiu. He, tukum hi. Lou bol, lou bol, nga di ai tai. Ve bo, ve bo. Von pu di ho. Chi pua ka chiu hin. Lou bol ding pen, ana manchah diu. Lou bol a nom sel. Che ka palen. Lou bu hi nom sel a kisa ahin as. Tukum nga di tai.